yakhe ithe ichechi kulo nyaka xa nale nkonzo mandizoqhawula aba shumayile. Okay. Ndimdada masenxiba mhlophe phambi kwabantu abanxiba emnyama bathiwa mandibaqhawe ndixelele into yoba le nto ndiyithethayo ndizala loo nto andizange yam into ndizobaxelela oba le nto bayithethayo banyanisile. Ngo-12 o'clock ilizwi lesithathu begqityelisa uthetha kwamnyama iiawari ezindala kwecwaka emnqamlezweni. Uthi lo mkhosi abanye abantu sebegodukile, kodwa aba sebegodukile babona ukondlala ngoba kumnyama. Yaye kumnyama nje bayoyika ngoba zange bayibona loo nto. Ilanga licime emini. Uyakumkhulu wabo wisile ulilanga lethu Thixo akumnyama kawukho. Kodwa kukwimbomi ethi ufumana banina licime ilanga emini. Kubani umntana ofileyo ngoba ilanga licime emini. Abantu babekho ngo-1940 uthi wasesizo ezisiganeko becime ilanga. Andiyano beka-1940 lavelana. Kodwa ngo-3 o'clock emini labuyila. Akathethi uyesu izinto zakhe kumnyameni. Akathethi. Le thiyozi Yesu uthe kwakha ngoba uyesu akadibani nobumnyama. Uthini na lilukhanyiselo lehlabathi. Bonke abasekumnyameni abasongokwahlupha. Wena uyintoni wena? Othanda uYesu wathi Eli labasabakathana. Okokuthi Thixo wami undishiya ngani? UThixo uyamshiya umntu. Ndizawuthetha konke ntathu ndibuye emvayisi ngoba uthi awunaxesha. UThixo ushiya uThixo. Noba ndivakaliwe. UThixo ushiya uThixo. Ndikembo ndizokubona ngo-3 in 1. UThixo nguhlukana. Ekuqalekeni ulizwi wayekho. Wayulizwi ekuye unyaka. Andana abantu avakala. Kanti incwadi kaJohane 1:1 uthi ulizwi lobo kunyama ngoba uYesu zonke izinto zigcwele ngaye. Andana abantu avakala. Ngoba ngoku sikwisiqu sesibini sobuthixo uThixo adominate over izulu lilahlekile emveni kwebuzilo Adamu uphi uzosala umuntu ofeni. Yaye uThixo wajongana naso kona uAdamu imamla ba amshiye uThixo uYesu isiqu sakhe sesibini siso nongcosela komuntu wamshiya. U-Eva wona yedwa kuzotsalwa iweyiti yesono. Anamanda vakala. Ayikwazi utsalwa iweyiti yesono ivezi zakho zifumaneka zinesono. Andiyana vakala. Ngoba iweyiti yokuwa konke egadi nasendlini ayikwazi utsalwa ngumuntu onyathela kulo mhlaba uyezoko. Hayi Nkosi. Oh yes. My state Nkosi. Ngexesha loshumayela kwethu sithethe inyani. Iwatamu lwayefa iveli zabo zinasono abakwazi usala elamaboleni bonke abantu bafa watamu bonke abantu bashuma ngexesha lethu loshumayela
ilizwi lakonkosi lingalambasi sizokuza loo nto ndomateke loo nto ndithi uthixo uyamshiya uthixo okwesibili uthixo uyamshiya umntu andanandavukela uyabona siyibale isevisi isevisi yibale xa upeya for abantwana bakho uthixo masipalathi mali iminyaka 4 okanye 5 imali enzayipeya ile siyibale into thina samkeli yesu ngoba bakho awukwazi ubeka iwayiti yemisebenzi yethu sithi loo nto iyamanelisa uthixo ngoba kolilisa singcolisakile sona ngokwenza sasiyabobona sigcinela ngento zingamsebenzi siyezi inkosi hayi fasikaphela kwexesha sincede inkosi ekugqibeleni uthixo uyamshiya imali Oh, yes. uthixo uyashiya ibandla ngabi nayo uthixo akanangevakala abantu balibala izinto zabo akekho uthixo akanangevakala nanike khona uyali umbikali aphethe bakho unyasala babakho uzalutela akusiyele akusakweli akaliweyo ngoba ibandla anakonishilo thixo sincede thixo sincede ngoba sincede nkosi uyabona ke sonke sakwenzela mthekazini yayazi masafuna ubambelana nayindoda inkosikazi ifuna ubambelana nimzobuyeni kwakhe ananandafakala afuna ubambela inkosikazi yakhe ananandafakala kodwa ibandla lenkosi umthekazini ananandafakala uyabona kungashiywa ngabantu ufudula uhambe kumnyameni bakushiya abantu bakushiya abazali bakho banduluke ndiyacela xa sisiya kwihlala sushiywa uthixo ushiywa ngumntu ongumkhonto wakho umntu okwaziyo xa uyidenti akanabasokodlala nakajongo ithongo lifuna umntu olinene ukutokoza kodwa lokuphekela umbumbu ufuna abuphelito xa usuka kuthixo usuka kumenzi wakho lalinye yehova ihlabo lezohlebo labo alimiweyo nabahleli uyabuya umyeni mafikeki akhalele ngonozazi izinto elizenzayo kodwa into elizenzayo zingalemkisi kuthixo yonke into yenzayo iyamzisa yazi abantu abaningi bafuna ukukhoza bodwa abantwana abaningi abasazi icawa ngenxa abantu abanezinto bayabanyukutya yabona ke icawa uwonela noba ingephi